Want to speak real Persian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PersianPod101.com. How are your Persian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? مرد با همسرش با تلفن صحبت می کند. او چه چیزی می خواهد بخرد؟ من الان دارم به سمت خانه می آیم. باشه. می توانی در مسیر آمدنت به خانه چیزی بخری؟ حتما. می خواهید چه چیزی بگیرم؟ ما برای فردا صبحانه مقداری نان و شیر می خواهیم. شیر و نان. فهمیدم. چند بسته شیر؟ یکی خوب است. باشه. چیز دیگر؟ یک لحظه. بگذار ببینم آیا کره داریم؟ بله، مقداری داریم. باشه. آیا آبجو باقی مانده است؟ بله، ما هنوز یک بطری اینجا داریم. خب پس لازم نیست الان بخرم. درست است. من فکر می کنم که خوب است. مرسی. او چه چیزی می خواهد بخرد؟ مرد با همسرش با تلفن صحبت می کند. او چه چیزی می خواهد بخرد؟ من الان دارم به سمت خانه می آیم. باشه. می توانی در مسیر آمدنت به خانه چیزی بخری؟ حتما. می خواهید چه چیزی بگیرم؟ ما برای فردا صبحانه مقداری نان و شیر می خواهیم. شیر و نان. فهمیدم. چند بسته شیر؟ یکی خوب است. باشه. چیز دیگر؟ یک لحظه. بگذار ببینم آیا کره داریم؟ بله، مقداری داریم. باشه. آیا آبجو باقی مانده است؟ بله، ما هنوز یک بطری اینجا داریم. خب پس لازم نیست الان بخرم. درست است. من فکر می کنم که خوب است. مرسی. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Persian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? خانومی در حال سوال کردن از آقایی در مورد محل ایستگاه اتوبوس می باشد. ایستگاه اتوبوس کجاست؟ ببخشید، شما می دونید آیا این نزدیکی ها ایستگاه اتوبوس هست؟ بله، اول مستقیم برید، بعد در دومین چراغ راهنمایی بپیچید به راست. سپس از کنار یک کتاب فروشی بپیچید به چپ و شما میتونید بانک رو ببینید. ایستگاه اتوبوس روبروی بانک است. متوجه شدم. خیلی ممنون. ایستگاه اتوبوس کجاست؟ خانومی در حال سوال کردن از آقایی در مورد محل ایستگاه اتوبوس می باشد. ایستگاه اتوبوس کجاست؟ ببخشید، شما می دونید آیا این نزدیکی ها ایستگاه اتوبوس هست؟ بله، اول مستقیم برید، بعد در دومین چراغ راهنمایی بپیچید به راست. سپس از کنار یک کتاب فروشی بپیچید به چپ و شما میتونید بانک رو ببینید. ایستگاه اتوبوس روبروی بانک است. متوجه شدم. خیلی ممنون. How are your Persian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? خانومی با رئیس خود صحبت می کند. در زمان ملاقات چه چیزی می نوشند؟ با مایکل از دفتر نیویورک امروز بعد از ظهر ملاقات خواهیم داشت. میدونی آیا نوشیدنی باقی مونده؟ قهوه می نوشیم. مایکل قهوه نمیخوره.
آیا بطری آب داریم؟ بله، فکر می کنم هنوز مقداری باقی مونده. عالی، خیلی خوب. شما هم چیزی می خواهید؟ عین اونو من هم دارم. در زمان ملاقات چه چیزی می نوشند؟ خانومی با رئیس خود صحبت می کند. در زمان ملاقات چه چیزی می نوشند؟ با مایکل از دفتر نیویورک امروز بعد از ظهر ملاقات خواهیم داشت. میدونی آیا نوشیدنی باقی مونده؟ قهوه می نوشیم. مایکل قهوه نمیخوره. آیا بطری آب داریم؟ بله، فکر می کنم هنوز مقداری باقی مونده. عالی، خیلی خوب. شما هم چیزی می خواهید؟ عین اونو من هم دارم. How are your Persian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? مرد و زنی در حال صحبت کردن هستند. به کدام ساعت دیواری نگاه می کنند و ساعت چند است؟ ساعت چنده؟ ببخشید، ساعتم امروز یادم رفته. اوکی. نگران اینم که به قطار میرسیم یا نه؟ یه ساعت تو ورودی ایستگاه هست. خوبه. وای نه، قطار تا 5 دقیقه دیگه میرسه. اون قطار ساعت 10 دیگه نه؟ آره، بهتر عجله کنیم. به کدام ساعت دیواری نگاه می کنند و ساعت چند است؟ مرد و زنی در حال صحبت کردن هستند. به کدام ساعت دیواری نگاه می کنند و ساعت چند است؟ ساعت چنده؟ ببخشید، ساعتم امروز یادم رفته. اوکی. نگران اینم که به قطار میرسیم یا نه؟ یه ساعت تو ورودی ایستگاه هست. خوبه. وای نه، قطار تا 5 دقیقه دیگه میرسه. اون قطار ساعت 10 دیگه نه؟ آره، بهتر عجله کنیم. You're about to have lunch in a local restaurant. What's included with the main course? What's included with the main course? The sign says 50% discount for ladies. تخفیف 50% برای خانم ها. In this lesson, we're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking in Persian, you can be sure that everyone will understand what you're asking, even if their answer is no. Here's the informal and easy way to say it. İngilisi baladi, İngilisi baladi. In Persian, balad means can, or to be able to. Adding "i" to the end makes it an informal question. İngilisi baladi means, can you speak or communicate in English? Literally, it's, can you English? However, this is only used in very informal situations with close friends. Now we're going to make this sentence more polite by simply adding "it" to balad instead of "i." It becomes a slightly more formal question. İngilisi baladid, İngilisi baladid. But it's always a good idea to be as polite as possible when addressing strangers. Here's the most polite form.
آیا شما انگلیسی صحبت می کنید؟ آیا شما انگلیسی صحبت می کنید؟ Let's pay close attention to a useful new word here. آیا is a question word used at the start of sentences to turn a regular sentence into a yes or no question. آیا شما انگلیسی صحبت می کنید means do you speak English? By adding ببخشید or excuse me, the sentence becomes even more polite. ببخشید، آیا شما انگلیسی صحبت می کنید؟ ببخشید، آیا شما انگلیسی صحبت می کنید؟ If someone replies to you in English, you'll know the answer to your question is yes. But if they answer you in Persian, you might receive one of these responses. بله, yes. بله. یک کمی, a little. یک کمی. نه, من انگلیسی صحبت نمی کنم. No, I cannot speak English. نه, من انگلیسی صحبت نمی کنم. Or نه, من انگلیسی بلد نیستم. No, I can't speak English. نه, من انگلیسی بلد نیستم. Since this last example is a negative reply to a yes or no question, we need to say نه, meaning no, at the beginning of the sentence. We also said نمی کنم, meaning don't, after the verb صحبت, meaning talk or speak. Or نیستم, meaning am not, after the verb بلد, meaning can. Combined with صحبت, meaning talk or speak, now you know that صحبت نمی کنم means I don't speak, and صحبت می کنید means you speak. Also, نیستم is actually the negative version of هستم, but it looks slightly different in the negative form. Verbs and phrases change depending on the person speaking. Now it's time for Anita's advice. Persian people study the English language at school and love to use English, so most people will understand you if you speak to them in simple English. For those of you whose native language is not English, you can use this same basic question for any language you need. Here are some other language names in Persian. Italiai for Italian, Rusi for Russian, Espanjai for Spanish, and Almani for German. In the last lesson, we learned the phrase ببخشید. آیا شما انگلیسی صحبت می کنید؟ Excuse me, do you speak English? We use the word ببخشید, which means excuse me in Persian. In this lesson, you're going to learn how to use ببخشید and other words when apologizing in Persian. ببخشید is used in situations like when we are ordering something in a restaurant or asking for something in a store, and so on. For example, ببخشید، یک قهوه لطفاً. Excuse me, one coffee please. We can also use it when asking a question. ببخشید، تخت جمشید کجاست؟ Excuse me, where is Persepolis? Similar to English, there is no informal way to say excuse me in Persian. The meaning is already polite. Persian people just ask questions more directly when speaking to a friend. But to make it polite, you can add لطفاً, meaning please, to the start or end of a phrase when asking for something. لطفاً یک قهوه میدی? Can you give me a coffee, please? We also use ببخشید in a sentence when apologizing. This can be used both formally and informally, but in a more casual situation, it can also be shortened to ببخش, as in مرا ببخش. Forgive me. مرا ببخش. Please note that the way we say this phrase is different than the way it's actually written. The proper way is من را ببخش. First we have the word man or me. Next we insert را, which is always used grammatically after the object of a verb. In this case, it was me. Finally, we have the command verb ببخش, meaning you forgive. من را ببخش. You forgive me. But you will always hear it as مرا ببخش. Now it's time for Anita's advice.
In Persian, just like American English, we usually don't say excuse me when asking for something from a friend. But when we want to ask something or call upon a friend, like, hey, do you know? Or, look, what is? Persian people use bebin, which literally means look. It is very common in casual speech. ببین تخت جمشید کجاست؟ Hey, where is Persepolis? You're finished with your meal and you're looking at the dessert menu. What kinds of drinks can you choose with the chocolate cake? What kinds of drinks can you choose with the chocolate cake? The menu shows that you can choose from coffee or tea. قهوه، چای. You just had lunch, paid and received your receipt. What is marked with a circle? What is marked with a circle? The circled parts of the receipt tell you the subtotal and the total. جمع. جمع کل. زنی در کتاب فروشی چیزی از فروشنده می خواهد. آن زن کدام کتاب را می خواهد ببیند؟ ببخشید، من می خواهم به کتابی که روی آن قفسه است نگاهی بیاندازم. کدام کتاب را می خواهید؟ آن که در مورد اتومبیل هاست. یه لحظه لطفاً. این؟ بله، همان. بفرمایید. آن زن کدام کتاب را می خواهد ببیند؟ زنی در کتاب فروشی چیزی از فروشنده می خواهد. آن زن کدام کتاب را می خواهد ببیند؟ ببخشید، من می خواهم به کتابی که روی آن قفسه است نگاهی بیاندازم. کدام کتاب را می خواهید؟ آن که در مورد اتومبیل هاست. یه لحظه لطفاً. این؟ بله، همان. بفرمایید. یک مرد و زن در رستوران در حال نگاه کردن به منو هستند. مرد چه چیزی می خواهد سفارش بدهد؟ شما چه چیزی می خواهید سفارش بدهید؟ پیتزا خوشمزه به نظر می رسد. آن را انتخاب می کنم. من دیروز پیتزا خوردم. در نتیجه؟ خب، پس همبرگر چطور؟ خوب به نظر می رسد. من آن را انتخاب می کنم. مرد چه چیزی می خواهد سفارش بدهد؟ یک مرد و زن در رستوران در حال نگاه کردن به منو هستند. مرد چه چیزی می خواهد سفارش بدهد؟ شما چه چیزی می خواهید سفارش بدهید؟
پیتزا خوشمزه به نظر می رسد. آن را انتخاب می کنم. من دیروز پیتزا خوردم. در نتیجه خب، پس همبرگر چطور؟ خوب به نظر می رسد. من آن را انتخاب می کنم. مردی با مطب دکتر تماس می گیرد. مرد باید تا چه ساعتی در مطب دکتر باشد؟ سلام، من چطور می توانم به شما کمک کنم؟ شما امروز چه ساعتی تعطیل می کنید؟ ما ساعت 6 تعطیل می کنیم ولی لطفاً قبل از 5 و 30 دقیقه بیایید. باشه، مرسی. مرد باید تا چه ساعتی در مطب دکتر باشد؟ مردی با مطب دکتر تماس می گیرد. مرد باید تا چه ساعتی در مطب دکتر باشد؟ سلام، من چطور می توانم به شما کمک کنم؟ شما امروز چه ساعتی تعطیل می کنید؟ ما ساعت 6 تعطیل می کنیم ولی لطفاً قبل از 5 و 30 دقیقه بیایید. باشه، مرسی. پسر در حال خواندن دفتر یادداشت روزانه خود است. اولین کاری که پسر امروز صبح انجام داد چه بود؟ امروز هوا عالی بود. من امروز بعد از ظهر برای شنا به استخر رفتم و عصر به سینما رفتم. همچنین من صبح را کلاً مطالعه کردم. امروز بد نبود. اولین کاری که پسر امروز صبح انجام داد چه بود؟ پسر در حال خواندن دفتر یادداشت روزانه خود است. اولین کاری که پسر امروز صبح انجام داد چه بود؟ امروز هوا عالی بود. من امروز بعد از ظهر برای شنا به استخر رفتم و عصر به سینما رفتم. همچنین من صبح را کلاً مطالعه کردم. امروز بد نبود. زن و مرد در حال تماشای یک عکس هستند. به کدام عکس نگاه می کنند؟ این عکس تیم فوتبالی است که پسر شما در آن است. اینطور نیست؟ کدام پسر شماست؟ این یکی. اوه، او بلندترین فرد است. بله، او حتی از من هم بلندتر است. به کدام عکس نگاه می کنند؟ زن و مرد در حال تماشای یک عکس هستند. به کدام عکس نگاه می کنند؟ این عکس تیم فوتبالی است که پسر شما در آن است. اینطور نیست؟ کدام پسر شماست؟ این یکی. اوه، او بلندترین فرد است. بله، او حتی از من هم بلندتر است. You're about to order your lunch and you're interested in the lunch menu. What does the lunch menu say? What does the lunch menu say? The lunch menu says that today's special is spicy chicken with grilled vegetables. غذای روز خوراک مرغ تند کباب سبزیجات. There's a notice at the bottom of the lunch menu. What does the notice say?
What does the notice say? The notice says that 9% tax is added to the amounts above. 9% مالیات به مبالغ فوق اضافه می شود. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.